lui rư cơ របស់របរហើយនឹងចម្ពាក់គុណអញ្ចឹងបើចម្ពាក់លុយត្រូវអីគេវិញសងលុយបើចម្ពាក់គុណត្រូវតបគុណសងមកអស់ហើយអឺថ្មចាប់អារម្មណ៍មួយដែរអឺចំណុចមួយជួនកាលអ្នកនឹងពីដបងមិនដូចថាប្របាក់ប្របិនមកពីឆ្ងាយអត់មានមុខរបរការងារហើយមានម្នាក់នោះមានចិត្តល្អជួយណែនាំឲ្យធ្វើការរៀនសូត្រមានមុខការអីត្រឹមត្រូវស្អាប់បបពេលបានរៀងគាត់បើមិនទៅភ្លេចភ្លេចថានេះខ្ញុំបានប៉ុណ្ណឹងដោយសារខ្ញុំហេតុស្មាគិតថាវាមានខាតអីគ្រាន់ណាអូខ្ញុំបានប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំប្រឹងតែប៉ុណ្ណាបានគាត់ជួយខ្ញុំខាតអីហ៎ប៉ុណ្ណឹងខាតអីហ៎អត់ខាតទេប៉ុន្តែមនុស្សយើងខ្លាចអីខ្លាចអន់ដល់ខ្លាចអន់អត់ហ៊ានប្រាប់ថាខ្ញុំបានប៉ុណ្ណឹងដោយសារមានគេជួយដែរវាហាក់ដូចជាថាដើមឈើវាធំដោយសារអីរីករួតលាស់ដោយសារឫសអាគារនេះនៅរឹងមាំដោយសារអីគេដោយសារគ្រឹះថ្មីចាំរឿងមួយញោមម្នាក់គាត់រោស៊ីធ្វើអាខុនដូហ្នឹងនៅខាងត្រើយខាងកើតគាត់ដាររោទិញដីនឹងរោវាមិនបានសោះរោតាណាគុំសំតាណាគុំសំមានអ៊ំម្នាក់គាត់ឃើញដីនឹងវានៅក្នុងផុកក្នុងអីទេប៉ុន្តែគាត់ប្រាប់ថាទិញទៅនឹងទិញទៅល្អនៅជាប់មាត់ទលេខ្យល់អាកាសអីអីចឹងណាគាត់ក៏នឹកឃើញទិញមែនធ្វើខុនដូអូបានល្អមែនតែនអស់ប្រាក់30លានហើយខុនដូនឹងថ្លៃលក់អីគេមកនៅអីនឹងបានចំណេញច្រើនប៉ុន្តែគាត់អត់ភ្លេចអ្នកណាគេអត់ភ្លេចអ្នកណាគេអ្នកចអល់ប្រាប់ឲ្យទិញដីអ្នកចងអល់នឹងអត់មានបានចូលហ៊ុនអីមិនតិចទេប៉ុន្តែគាត់និយាយពេលណាក៏លើកមកថាខុនដូនឹងខំមកបានអីគេខំមកបានអីខំមកបានគាត់ដែរជួយបង្ហាញផ្លូវហ្នឹងអញ្ចឹងអាត្មាគិតថាមនុស្សដែលចេះនឹកគុណគេនឹងជាមនុស្សដែលមានអាមានះរៀងទៀបហើយមនុស្សដែលលុបគុណគេដោយសារខ្លាចខ្លួនឯងអន់អញ្ចឹងដល់ពេលខ្លាចខ្លួនឯងអន់បដ ாய் អញ្ចឹងមិនខុសទោះអីទេគ្រាន់តែថាលើកតម្លៃគេនឹងនោះអទី4អាអ្នកវច្ចៈសកថាទាំងអស់គ្នាមើលអ្នកវច្ចៈសក់សក់ព្រោះអីគេហ្នឹងហ្នឹងអត់មានសារកំហុសទេស្អាតស្អាតកាយស្អាតមាត់ស្អាតមាត់មិនមែនដុសថ្មិញហើយនិយាយដើមគេទេណាហើយនឹងគិតនឹងមានអនាម័យល្អអ្នកខ្លះនិយាយក៏អត់អនាម័យគិតក៏អត់អនាម័យដែរនិយាយចេញមកធ្វើឲ្យអ្នកតន្ត្រីសគីតជាមែនណាហ្នឹងអញ្ចឹងទម្លាប់អាត្មាវាធ្លាប់ដែរចែបានអញ្ចឹងហ្នឹងប្រមាត់យើងហ្នឹងវាចូលចិត្តតែដល់ទៅពេលនាំគ្នានិយាយដើមគេហ្នឹងដូចចេញរੂឥឡូវយើងចាំឲ្យគេនិយាយដើមយើងហ៎អត់ហើយយើងចូលចិត្តនិយាយដើមគេអត់ចឹងដូចរៀងចូលចិត្តដែរម្ដងមកកាលអឺចឹងបានពពុទ្ធលោកសម្ដែងពីលក្ខណៈរបស់មនុស្សល្អហ្នឹងមាន4មានច្រើនណាស់ប៉ុន្តែក្នុងកន្លែងហ្នឹងពពុទ្ធលោកលើកមក4ហើយចាំទាំងអស់គ្នាណាទី1បើត្រូវនិយាយអក្រក់ពីគេនិយាយទីបានហើយបើមានអ្នកណាមកជីករឿងជីកគួលមាននឹងវាល្មិចអានឹងវាល្មិចវិញវាថាត្រមបានហើយនិយាយទីបានហើយបើអ្នកខ្លះនឹងមិនចឹងឯងបានគេមកសួរអើមាននឹងវាចឹងម៉េចប៉ុន្តែនិយាយចឹងមិនមែនបានន័យថាគ្រូមិនត្រូវបដៅសិស្សអីទេក្នុងនាមអប់រំវាត្រូវចឹងប៉ុន្តែនិយាយនេះនិយាយដើម្បីបង្អាប់បង្អោនគេម៉ែត្រូវតែស្ដីបដៅឲ្យកូនទី1បើត្រូវនិយាយអក្រក់ពីគេ
Để tí bà này tí bì bà thở dây lọ bì kế phóng bạp thao dây ở chân cho công khai kì lọ chiên hai bà tôi chỉ khám miên nè nà su tha bà cua nâng lọ mấy dây tớ dây tớ dương bằng hai thai dương chi mà nuôi mà chở chất với mà chạy chất với mà chạy tớ lìa ớt khai kì khỏi bà ở chiên nghe ui bà trẻ mạnh nắng em mà nữ dương nó chăng tạo khuôn ai nha kìa lò chăng ở kia ăn chiên dương bây giờ lấy train á, train chất á bà thử như vậy lò bì kia ô quân nâng lò nhầm school ta bà nằm mẹn bà chối á ô phần phẹn càng nghe quân lò thằng này thằng nụ ấy chăng tờ đó tìm mạng ấy mấy tìm mạng ấy tìm bì bà thử như vậy lò bì khuôn ai tí bằng bà kia một xu một nuông mấy tư khá nhóm vợ bàn khá đai ổn tích đây đó là tí muốn bà thở dây bị dây ở khó bị khuôn ánh dây ấy hẹn trần tí cậu bà này bà chìa bị xét rơi mà nút đây thành dây phép hòn bà phép mà nút đây sọp dưới mà chữ ủa nâng cái chặt chúng tôi sau giữa cái cặp dương tầng ruột mà chân chân miên mãn mày miên mãn mày mệt tim mũi ấy kì bởi vậy khó bị kế ti mà là ti bí thầy vậy lo bị kế để chờ ba ti bấy bởi vậy lo bị khuôn ánh ti mà thầy vậy khó bị khuôn ánh chờ thì chờ là ngài phải tí tiền này chẳng đặt bây bàm sọc nâng vì miền tùm nẹ tùm nôn khi phơi cái hay nâng phơi chật bà cái chư thưa ai chật nâng mạch đá thưa ai chật nâng cô mình xù màm đá nẹ khá chư dù bê tớ stress bà bà chật ơ bạch ru hết đấy á chọn co bà rõi đời anh đang chư cái phóng chư ai kia phóng chư chật bởi nè khá vinh chư tình tua chứ anh tình mà đi tơ áo bùa cho áo bùa láng cho ông chú bạn vì bùa chùm ngứ nè anh bài ra mặt lại vì bùa chùm ngứ vì miên bóng ôn chỉ đồn mùi vía cứ phẩy bờ chư hái bột nó prui bà rõm đi ăn lúa bà bạ chất ăn nó chạp từ mà chẳng bàn bọn xâm tay chứ mùi nâng lúc ta mà nẹ có đại dụng mà rồi chia ngay chứ mùa nẹ có lạc bây đà còn mà chùa bè có thập bọn ơi cơ nào là ở dụ chôn hay trôn trìm sơ bàn màu vọt đi bọn bà rồi chư á bạn của Phật lại tỏp từ nâng priêm nâng vĩnh tha nè priêm bà cái nâng vì rà sạp rà xó phơi cái có rà sạp rà xó cho chư cho cái bần tay cầm áo chư ấy kế cầm áo chư chất ô sợ bài chất mẹn tên bạn bà hào ở hoạt khlây bà nâng bán xuân nô mấy thoại anh cùng lia bọn tới bạn máu chụp nơi chư muối nâng xa vẹ xa đàm chư mù bà xa rì bọt bà xa rì bất khơi ta priêm nâng ảnh nhớ mà nhém xua thầm mau bên á thầm mau bị chú bà hay bà miên xâm đáy thôi bàn xa đáp ấy thà bàn ta bóng xâm đáy thôi kia thà bà chư cái có chư chắc bần đây có mọi người kia có mọi chư chất hay luộc xua thắc miên xua bà hay thà thầm mấy có mọi chư chất nóng hỏi bàn xua bóng thà cả đám mà chú bóng nóng chọc xua thầm mấy có mọi chư chất nè mơ miên bình nà nơi cả lại nóng ớt chắc chư chất đấy xong mơ mục tì bàn này bạn bà xa rây bót lô xâm đại anh bì bà chê kê tê cầm áo chư chất nâng miên miên bì rương ấy để dương chư chất mũi dương xà lãnh ấy mũi hái ọt bàn là bọt nâng màu dương trong bàn tầm này nâng hái xếp ta ọt bán xếp ta kê bàn vinh đập kê bàn vinh bì nà nè kà tục
dương trong ai kia sợ xa ở bên này bài chỉ kia bằng áp vinh vì nôm ai chất năng mạch ấy vì tòa chẳng bằng miền bịa bì ạ thì chía miền này thà quọc chất năng là bỏ ấy mũi tôm mà nó tòa chất rương này cả là chẳng tặng bì năng sao tay chia bà là chạ bè đồn dương cả bật chạm dương chẳng lẽ xong chạy bịa bì mặt tặng áp này ở ạ thì chía tôm mà nó bơ ạ phải chia mảnh phè mà vinh thăm mấy ạ phải chia mảnh cuộc chặt tròn bàn chặt ban này vậy chẳng mẹ ban này thà chẳng bạch thưa ấy bạch thưa cao và máy mạch trong ban ấy mẹ này bấm pin tu nè ti phe được cách ở office mặt tập phe mình tới chẳng lẽ nên tia chuyên nhiên đi vậy ấy ủa rồi ngay nó vừa bán ở cả lại nào có đôi cả lại nào vót có đôi mình vót thôi tập miên mình nước xuôi đi là lâu chưa chẳng hết tất cả này là ngày hãy lấy mình chết từ non đi xuôi cái này mà mau bị ai kìa chết nãy mau bị ai tiệt ai kìa mưa nghe kìa mau bị ai tiệt nó mới chết xuôi cái này thấy thấy khai kỳ kỳ dỗ và hồn anh cả ấy hồn anh như vậy đó ấy cái tiết đây nó mới chết cả mình thử cái này ấy cái mưa bầm nằm cái này anh ấy thức cái ấy mà bẹt hai đây anh nè anh thức đọc bên nè thức ca nó nè nó tha ấy cô mày nữa ấy cô răng mấy nồng mấy lượng mất trời ơi hai đàn nòm ở chú nha con ông thó vì miền khăn hay cùng tục nè khắp bực khăn mà tinh hay chóp bắt ấy mẹ nó tao nói nè nè chả nắm mốc ngoài chả mớ ảnh ngay khỏi thứ ấy có khó đại hãy kia phẳng thuốc lo chăng ngốt miền chùm mất sao anh tích không mà chứ và chùa ăn bật bật lịch bật đòi nâng to là nẹ na ọp rung nẹ na nâng to là khuôn ai ọp rung khuôn ai mũ muối khăn hay cùng tục chứ tờ lọp ở thma bờ ngày muốn từ trăm tới từ suy cái muốn từ khăn rộp nó từ suy miên bòn nở sọc nâng quạt thuốc cạp này khăn bà chia tép lương á bà rọt á hay có thật bóng nó sợ kê đi miên tùm loa mùa ế xong tôi dậy chân dậy lừa kê đi chọc à ưu thị hoa thao mê mà con cháu nâng thưa khó hơi mê màu prap cầm hồ nâng con cháu nâng ọt miên miên à rõm thao ưu anh ọt mà mê sợ đây ao dọa mua mau chú mùi mê ọt đi mê nâng mà pháp thật bố nè, cả nghĩa nghĩa kia thưa chê cả bố này thưa, cả nghĩa nóng việc khóc bật than bật dù cả nghĩa kia ấy chẳng nẹ tự tu thà ô, nóng cả nghĩa nóng việc khóc process chẳng ta thầm nà cả ớt tự tu thà anh on này, ớt kia ớt tự tu lên chẳng nghề kia ớt chì personal, chì tốt luôn hay nẹ thà nóng tiết mê, nẹ thà nóng tiết kia pháp thà là biết thà có máu cho ô lùm mà thật càng nghĩ nó khó tê mẹ này kìa mẹ này kìa mẹ mà nữ nè khó hề chẳng nè thá có thá áp miên bật túc bật đạc cầm hóc nè tật túa có áp miên tật túa chỉ hướng personal bật tọc luôn đã chẳng kì cung bật dù ấy kì cung ta mà khăn ấy tầm plét kì chọc bài chẳng vì miên hẹn nói chung hết vì miên khăn hay cung tục mùi chẳng nén hay nâng cầm nành chẳng nãy anh khuyên kê bàm lọ chiên mê xả lãnh chiên tờ nà kê xua chờn chiên ái chất mà chứ ấp bình chất rồi ủa vì vô mục vô muộn ấy chẳng tờ chất nóng thật chút không tha tờ nhố một lúa cô đã chẳng đấy không tha tờ kê mà bị đá ông ca bị khmê cô chẳng đấy khơi kê tập máu con kì miên nhiệt kì miên nhum là bay chmua từ nà màu này kì score cục kì ai máu muốn kế kriêm
chân cao chất đây kìa, cao chất đây kìa chân này này chân mà tin tờ lọc mà với nhờ về miền lục quân kê của nó mà chú nia đài tờ bốn cái chui đó bê bán khoản bá lịch cái bạc anh nó của nó mà chú nia đài hay mùi tiết miền nè miền là anh bà cài anh khlang mùi tiết giờ credit tại anh thứ càng nghe mà krom không mà khóng đấy mà ọt bị khóng thưa anh cả tệ hà nâng chú nia bà lấy thứ mấy có mọi chú nia mà bơ bà bút lúc miền tức xa bà mùi chà mơ miền ấy nốt con tục tình các bạn này mấy giờ sẽ đạp một cái khu của bà nó sẽ đạp tới trăm nhau bà nói tìm mũi lúc tha mê ta cài giờ cầm chui nia còn ai giờ hồi tập luôn á miền mắc cái thắt lọt chui nia từ bên đầm màu ấy thằng nào cái này nè mê ta cài giờ cầm tìm pí mê ta về chơi cầm sầm đấy sầm đá từ ru pi sa hồ cái nia bên này bút lục đam tiết tha bờ lọ lọ tèn múc lọ tèn ngay kì lo tầng cõi phía trên nữ dưỡng mà chữ lo lùi một nâng bị khối khó nón khoa hay ta hiền chân hai á ta hiền chân hai cái đắng cái cho nắm bốc túc vào đầu ngay khối kì nhớm đạ nâng bánh tay kì lê nhạy kì kì lê nhạy kì lên tục chật chân lấy xong xong tha tam tị đầm bây ở sụt ngọt mê ta cài ở cằm mê ta vẽ chạy cầm mê ta mà nô cầm chẳng mê ta cài cầm tinh tất thế nhà là bỏ quạt lịch ấy rồi tục đạo ấy cô chẳng hạn á cái bưng bô ấy tinh tui đưa ta ọt tùm rốn nè chùi chẳng thôi mà ta ta dương thơ lọp chùi kế mày chứ ngay khỏi dương miên thử đấy ấy kế cô nghe đừng chùi dương bình đài à nó về miên tớ về miên màu hay mũi tiên mê ta mà nô cầm mê ta mà nô cầm xong bây tới kết rô nếu có ọt miên hướng cùng nung cung cuôn trong bay chương trong đu lấy thầy ọt đề chật nâng cứ tha lo thứ mấy nó ở quạt nâng ban cài cùng hô hữu của ban công cài ơn màu ọt miên trong đu lọt trong ở kia áp ao này vậy vậy chắc xưa lắm chưa bắt đầu bà bên nè bà bê phư chịp xe mua nó bà mà hai mũi tiết mình ba mà này mình ba mà này mơ ấy khác mấy mình mẹ ta cài cắm mẹ ta phải chạy cắm mẹ ta mà nổ cắm hay nâng tí buôn thì xa thua lúc hai xa thiệt là nặng phụ kịp vậy xa mánh phải chạy chạy một lệ miền ấy hô miền là bó ấy phở phè ai chăng máu chạy chạy kìa mình kết tập pi bây giờ luôn ai nhà tham ăn thì dùng rửa nhôm thì dùng mẹ còn đặt tô tạ tham ăn thì dùng mà tham ăn bị nhôm thì dùng phong này chứ từ nào màu này hộp chọc ấy chứ cũng mọi mà đón kê mà đón kê ai nào màu kinh lưỡi chụp tục tất bạc rưng có pel máu trắng chết ta hộp chọc bằng kia ai máu tinh liên là hộp bóng ta hộp nông bật tục tật liên tới đồng cả đi hay nâng mùi tiết đó chỉ nẹ miên sao là thua ruột nâu nâng bài cái này mình dễ chạy đau đôi ta cua xa mắt đôi lò bài cái này nè khác mật phẹ khác lên sau cho mũi kia kháng phê của thua ở cao chìa hẹn rồi cắm phải chặt đấy mà nè là ngày chẳng miền sao là thua rồi nâu mũi kia lõ hay nâng dùa là bài kia nè nâng nông cả lãnh thức ca nâng đăng bị tự đạo đôi kia cô bùm non đôi kia ca dùa nâng có bài kia mẹn mùi chọn ta bệnh chương kia anh lo rút nơi mùi khí này ạ cho hay chưa hết đó nè nè là tích tiết mà nâng xong mọi phương mù mần tích
cúi sấp ở thàm yu yu bê phật cái hậu bài phật hỏi vô vốn lụ cho ở thàm bạn là đâm bay bàn sóc nắng từ thưa mấy cũng ao chư ham chư bàn nè và nè và quân lục tha đã lấy tha mà mắt bằng ao này ạ rô kia bà rà má liệp kia sọc của phiếp nâng chìa trọp xâm bắt đó bà xà chân thơ mấy ca pìa bà ham chư mán ca pìa chân thơ mà nâng lược bì hai đề nôm ơi chư hai đề nôm ơi chư mì ra khá chong chư ní hai đề nôm ơi chư miền buôn nâng hông thò mùi à hà rạc xử một thàn rô ca ớt bì à hà ớt lọ ớt à nà mây kì mì chân rưu có hôp cho bốc cho bó chân rưu có hôp sổ ra thầm á ngày muốn ăn ớt tập bót cái ca vì bắt lời chất nâng vì tệ tôm xùm biết ca nghe xùm biết lôi cắt hay hướng hôp sổ ra nâng có thua ớt bắt bót lời chất chân này đọc về những phía chân những cái thắp phát đam bay ấy phát đam bay ấy sợ bài bắt đầu tạm bếp ở thầm chú lũ bếp chân sàn nơi bếp rủ xí có thắc chiết xá chi chiết ấy kì à có chi chiết bùl nhưng phát căn này chân vì màu bầm bùl ấy kì khu khá bà nhưng thua nhưng hẹn xế sơ vì lên chạy kịch đó hơi dương xe màn thả nâng thua dương xe bài tạm bất vi tư xâm lập rứt có bồng bùl cao xe ca khu cơ bà dương hơi dư dư tớ bùl tăng ấy kết điện thả là ơm bùl cơ bè bùl xe ấy tăng ớt chạp bàn lô bàn chá bồ chì ai chân hốp của hốp ấy là môn bà màn đài còn mọi hốp trởn bê chẳng bàn lô kê mọi chăm nghĩa nè hay mới tiết ủ tộc sử một than rô cao tí ấy kế ca sử thiết bạ để than ạ lọ hoi đây ấy ấy chớn say ấy chớn nâng cổ miền bà nhà hà bà bò đó sọc phiếp đây mà khơi bông bôn dương từ hạt nâu cả lại bị chung chun ấy nâng chỉ rương mùi lọ hạt bán bà nà cua bà giặt bà giấy nâng bà bê phở khen khoản bà tí say vô toàn sơ sử bố bà nà bà bê là nghĩa mà chở sài quýnh nâng tỏ hỏi đầy dương tư hát sài lan chân cả lại anh na đầy hẹn sà la đầy mà sơ sơ bộp sài nhà nâng chùa chắc bán nơi chỉ bốn cái miên là cái hai forest bathing cái nôm bốn nôm cốn đặt đáy châu prey mẹn tư chôn co đấy nà nâng tư đầm bay ấy tư đầm bay ấy cho là ca thò mà chiệt pi vì chẳng làm tới mà từ ở sông tôi lược bị khu này thì chắc đòi xa vì hướng chạy dành từ ô trí nhiệt nhốt nhóm la ơn của bu nông cái phép tha à kia nâng môn đập bốn cái đạc xâm rạp nẹ chùm ngư hơn ta là bên khác kế có đô bì chùm ngư hơn máu nẹ chùm ngư play chặt mình hai đấy ban chẳng đằng ấy hai đấy bị bùa đọ thằng hà âm tới bị châu lại ghế châu lại ghế châu suốt thở cho là oxygen châu không suốt hay giờ mình chăm mấy ghế chăm khu cơ bà hay nẹ đại ca ớt chùm ngư stress mà chùm nuốn đòi xa nơi không có tục bật chết chân ở đại miên cho chanh châu sọ ở thầm hát chụp mùi sấy mà nẹ tư vuốt quát tha quát màu vót hỏa ngay sẵn, bố chìa bật tiếp xong sẵn hỏa bê là hay mấy bạn quát màu châu quát tới chủ mua màu không chứ chai ấy thầm ác vì trong vẹn ơ đáy bờ thắc màu châu này ở châu vót mày đi đó nên khi châu vót hay nào thật màu châu tiết vì trong hỏi trà là trường này đó bê xu nôm tới quát bàn quát phép thắp bật tốt quát ớt đai bao phần ui phòng dẫn khoai ấy kì oxygen ấy không ai oxygen nữa phép ớt tự bao phần ui bao phía bò trẻ chanh hãy bò nâng tiết bởi tạm của buôn pết tất cả na bật tốt dương miên đấy hay dương dương bó với mày chở hỏi châu đây kì châu chú mó châu suốt hãy biết mẹn bà bò ta sọc phép lời cài cài suốt cài cùng con á lúc mà ông nơi vọt má quật cái phép thì bỏ ông bỏ ông bỏ trẻ nâng
quật lục cao miền sài sạt á hay dương ở trên đằng là biếp bò nó hồi máu dù dù tới cọ tới bà bò đó sài sạt kịp hẹp thứ mấy có mấy bà bò dưỡng thứ mà vậy bố mùi sài cái mùi tiệt bẹ mát cùng dù mà bẹ mát có tụp tua bác hát đấy chú cần nạt sật tật nâng vì ọt sơ ấy kìa ọt sơ hồi hay nẹ đại phở prum có miền bánh hà đại phùa nâng tăng đại chuẩn phông vì mà chở school màu hay nâng dư dư tức bao nhiêu ngắt đăng ấy đọt bà phây chứ nam mà bàn lập tập hòa mà vinh nhận nâng chân ở sông tha ta mùi chế thì sao bà lấy đi cho à hà rạ sư một thàn mẹ nà hà rạ thàn ấy ụ tốc sư một thàn rô cao bì ai kê nâng rô cao bì ai kê bì ở cả sự thiệt chung mình chẳng hỏi cái lại nà hẹn xa lạc xa lòng tì hay nâng tì bấy chất tạ sư một thàn rô cao bì chất nâng mua mạng nhất mẹ nâng bà chặt pig, sad pig, lonely pig, nè nơi chung kia nó mình bật cọt tha, sờ bài đấy na, chúng cá sờ bài ta đang mục chẳng đi, lấy nó viên thì sờ bồ nè cá tục mục xỏ sờ bồ mỏng. Chẳng bàn là tôi hiện lẹ là khăn kế khăn lên ba này khăn kế mới cắt áo bình này kì là khu nãy nè đốt khu nãy nè mình đốt kế ấy chẳng mấy anh mấy xảy này xảy này chụp mấy anh đại mà đòn phần nãy ao bây kì ao lương cái đại ưu kê cái đại dương hay bơi chẳng nãy anh kế có ơi không chừng này anh ấy bọn kia không phận phê anh xin phía bọn kia trở anh chân dưỡng cái ban lọ chân dưỡng dân cua tay ấy bình ồp ồ kia tớ rồi bài chất xa bà cái nó xong xong từ sau còn chất nó không mua lại ta bốn lái về chẳng bắt nó thở ta trên chẳng mòn không tha ta nhiên nhôm bà xong liệt băng chỉ vô cao xa nó còn nơi ta miên chất nó đẻ tôi là bà vua là ôi bọn kia thế cái phăng phêng ăn mua từ nia kia tư chẳng hạn hay bà ưu tí hoa thật nẹ khác mà xa chụp chế tập nhà xì cái đây sóc nâng nâu nâng muọt nẹ đồ tây vì vậy đám anh như nâng ngày muốn việc hóa đứa anh hai bà dân vô thì cái đây sọc tập nhà bịa cái post trong Facebook nó ngốp nâng trăng cái đăng chấm nói sao bà dân nâng mòn cái thảo mình nhận đăng á anh tha ta mà mắt đấy cá tôm mà khai chẳng post tan tít múa mai on mà khai hay là múa mai khai mà bà bây giờ bà kia bà dân này chẳng nhóm đăng thương mạch thế bờ nhôm kết chăng thám đang chỉ tham mắt chứ thám bầm non che tê nhôm vô chăng là nó nhôm spie cầm nai vô cầm nâng tư to là hiện mà lẽ chứ hiện mà lẽ chứ tại dương rẽ kê phong với thun đi nà nguồn dương chân dương ăn ai tư bậc quan mà nước mà pan đây ở vô đôi dương bà nè đàm thao nói về khâu bị đàm đồn dương bên đây bậc quan đàm thao đàm thao lại mấy khăm ở dương à anh mới cùng mình mua một phê để đam tốn mà nhưng tôi qua về chân bà nè ọt bà chân tôi hiến tầm lẹ khá ọt ai xây đôi chất dương nè hơi nét đè trong ai xây bán đôi chất dương nè nâng em mục sở nhà và xây tự sản vậy chân bà này mẹ bà này thả ơi chân à nà mấy anh khóa lên nó nè nuông bà đại đôi bà bút chân
bạn đại bạn đại vì khó song ruột bơ mơn ruột bọt ăn bạn là xua khúc khúc ăn sạp bê hế sạp bê hế ạ tê tê bà tuốt sạp bà bút ạ tê bà tuốt hỏi miên ta đá tu bà chàng mùi bê bạn là bê miên đại tư cao tụng mùi tê bà tuốt đấy ạ tê bạn là bà đại ế bà đại bà bàn bà bàn bà ná vô bà năng bà đại bàn thế lẹn rũ ai nhô mai thế lẹn rũ ai lẹ mẹn tê bà tuốt thế lẹn rũ mẹn bạn là bà ăn miên cao tốc mua máu rồi sao kia mình sẽ đạp bỏ nghe ở đây và dưỡng như một thôi chút nóng bà thôi chất đó mẹ nói tao nói nên là anh mê mình sẽ đạp bán anh đã lấy chẳng hiện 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 tầm lẹ khắc bầm chẳng cái cao tốc này thế mà bác muốn cho hướng tui muốn cho hướng chạy sẽ đai nhỉ nhôm xây mà nè nóng quạt riệp cá cho muối nâng bà lì đó hơi bà lì cho chất miên mật phẹt cho cao hơi đánh dục là hô mau mùi mau pi bông mùi mau pi quất cứ tầm quy trăm hơi đi thà mà chạy nóng chất gọn lướng với mà chứ chè hốt hô ta ngay hô ta dục chè hốt mà phải trăm trăm cái rời màu đôi xa quất xóm mà mua mau ảm smok smai nhà bà bạ chất quất miên bị bắt cứ trơn bếch bác qua lại kìa cặp bè bị phút ta chênh tắc acid đòn lếp thân mà cặp bè dù dù vì bác qua lại cái liên dù dù tôi vì khôi cái liên tới đâu cái liên chánh má đây ăn đua ở đây là đây ăn đua ở lại lếp thân nam mấy kìa lếp thân nam mấy kìa lếp thân nam sẽ tệ ở rắm mà bác đi đấy vì vò chăng mỏng hay quay ở nất mẹn tèm à nâng dù dù dưng sao mà mua mai chớn khai chia sẽ thay mua mai ứa nữa cho đi dừng vô lui tới deposit châu từ kia vô dũng thay gì nè miền đó mình nè và này dừng xong mua mau chớn dũng deposit hoàn ngại vậy nè ai chẳng khai tới chỉ sẽ thay khá đau ra nè chẳng chất tạ sự một than tha tầng ác niềm á rô cao tì ấy kia nâng rô cao tì ấy rô cao tì chất hay mùi tiết cam mà sự một than rô cao tì cam mà nâng bởi nẹ nâng thuộc vay tuộc thẻ chạc kê ấy chẳng tới chư trờn bởi chẳng chư trờn tới chui kê bê kê miên chùm ngư mai ơ chư chui phía ba nẹ nà ọt lôi chô bét chênh thay bét ao đặc tục bét ấy chẳng tới xóm pu chui kê ao chía nẹ nâng sao chư rể ai cam bìa tây tạ nâng cam bê bạch bòm cho stress mùi chá cho stress hết rồi nè dương kết tha stress bác bố lo sống phim dương khăn nghe ai xâm lạp dương nghe à nè cái thứ ca sáu chiều mùi cái xua dùm nua nâng tâm mình hộp hồi nè hay nè đây tụi tu score tha stress nâng bất chìa à có bất chìa ai thua ai một nư về tình nia rồi hốt đó slap ai bây ai nâng tụi tu lắm tụi tu lắm bầm bầm bấy chân em khởi máu sai sắp bấy phía rồi nè tụi tu nó slap luôn này trong này nâng kê chồng dậy thà bởi dương stress hay dương mua mau cho mua stress nâng dương chạp slap bài bà ưu thì họ tha stress tới thông mà đá này chỉ vứt tay tầm biết đây kìa nên ngay giờ stress thương mất phẹt là dương á ố màu tiền là màu tiền là màu tiền thông mà đá nhíu tầm màu liền hai cái nơi mùi dưỡng đó có cái tầm tè kê bình cái tầm tè kê bình ố nè sợ bãi máu cục nhíu ạt stress máu cục nhíu vì màu hết với tầm bình vì ạt cái nơi cho mùi dương là hồ thì bất nó chia viên tầm dương mua màu mùi vía miền đây thăm mà vậy miền này thầy dương khoát vì ấy nơi chùm mùi dương bán dù ấy. Ok, bê khá mình sẽ bài chất, này mình sẽ bài chất á chất đô ở rõm á, vậy chùm mùi mất phẹn này á, đập cao bà rung chất này á, ăn sẽ phơi này á, chanh bì cả lại nâng mạnh tí xanh á, đô chăng tới hay cất thao viên mẹn mà nó mùi dương là hô thế hả nó vì tư với nhé, miền smart đây chẳng á, miền smart đây đang thả anh stress, nó không thua vậy bị hướng cao bà rung chất nó bỏ ông thật bởi chất khẳng có đắng thật khẳng chất chân này có đắng thật chân này kết chân có đắng thật chất khẩn chất kết chân nó vừa rồi có đắng thật vừa rồi vì hay khổ anh ta chất đấy nó ngó việc cao thôi vì mày vậy vì là lốt tay vinh tê có mua mai mùi việt ta mua mai mùi việt đôi hàng mà mang năng tê anh em nói tê anh nó ngay đôi sạc chu
sập chúc ta na tật nơi lứa ta na bị yên tinh tế sập chúc nâng miền miền tật nơi lứa sập chúc nông tiền đấy à tệ giang na bờ bờ tây bờ bờ phút lục phìp thiệp chỉ muốn nâng sập chúc hướng lo cả lai mà plan hai kia từ xa hai chọp ấy ăn miền mau ngay khỏi thời từ chúc anh thời từ xa giang tiền à tệ hai bờ bê kem mau chê bỏ chê hái có mày chứ hao vậy ăn miền spear vậy nâng mau tạm luôn này. Dưới tôi nói nè, chẳng cũng ao tên tài, cũng ao đặt chùa cài phèm hồi bì. Chẳng chết mà đòi xa dù, cười sẽ đập mà dù biết mà xong ao ngược chờ tôi ngọt này sẵn. Nghe nên bài chân mến tên bàn màu cả lại đi. Mình nghe ban màu cho rùm cảm thi chẳng hạn. Thế mà đòi những score khá nha, tầng ọc khá nha, tầng ọc khá nha, score cục khá nha. Ok, lấy thế mà mình exercise mùi. Thế mà kết thầy những thuộc thuộc ca mùi khá nha, những thuộc bàn chui khá nha từ vinh từ máu. Rồi có thuộc nẹ ní miên ôp bà ca rạng chúi bạp này nôm thức khá nghe ấy chẳng hạn á chẳng ai ngày nắng đá rô mà nụ ở bàn đọc nẹ đâm bây xâm đáy anh ca ô cun ai tư chùm miếp xua dây biện thang ôi chùm ô cun này thua bàn phương đi đọc nhỏm ai thua bàn ấy tao ngọt nế nàng ai ai tháp xâm đáy anh ca rộp an chỉ ca chùm miệt su chỉ ca chạm đáy ở đấy em ấy thế rồi có bờ chỉ bong ôn sậy sậy ấy ai sầm đáy ca rộp an ao miệt đi có ba này mày bờ nơi cứ nong buồn pét buồn bị chia xác nơi bây giờ dân bà chất miên nè nà mùi vô chất hay mà nơi khá bái dân mà chở dân hẹn thù chẳng phươi chỉ mất phẹo lò vô chất khá nên nâng chui xa mà ra tốt khá nên tự vinh tự màu bạc chẳng ai thưa bán ấy tao ngon khá nế rồi dặn tới chạy bán đọc nế nế để thua được thay dân xông xâm đáy à cao ô quân chùm mùi hay ai chùm hiệp su ai chạm đáy rồi có ai áo của bạn này. Ok, tạm chắc ta mình mai tốt phía là áo ấy một mũi nữa tí hiểu không? Tạm, chênh bị cái lại, chênh bị cái lại à, toàn chọc bên nha, cầm vị thí, tự lọc mà với nha. Thank you.
toàn tên na phụ miên sập phư chạy sập phư mui mình nè trong khỏi. Ok nâng anh nâng lại bom ôn chăm thọt thọt hụt tam cầu nhé tam cầu miền thọt rụp rụp thế này sao ông là sao pin mà pin là ti tiếp ông thường muốn từ cầm ti to โจรวมๆគ្នាบ่ารวมนี้คงทอดรวมนี้
mình đấy lấy nhảy lấy người kia như này sao bạn chơi mà mấy đấy nơi pin để miên nè đợt tây mau sầm đại cao quân dưới mày đại dưới mày rồi mày đại bàn mán nè mình mơ xua nè tiếp sân mán nè ban thần phèm nè nên bạn đập nè đập nè lư đập nè hay nè ăn lư đáy nó mán mán vậy tham à rương nó mệt thay ní tiếp hướng mũi chỉ sai anh chỉ vật chỉ sắc nơi scott chỉ lại Harvard kêu cả thứ cả sai chiêu mũi sầm nua cái nghe vậy thật say cái đại thưa ao mình nua nâng miên sọc mà là phim chỉ vật nâng ban dùng vậy miên sẽ cái sọc nâng á hay khéo pi lôi cạn khéo pi thần nặng bon sạc khéo pi cất vua nâng việc sầm mẹ bà ruột nữ việc thở ca chạm bao nhiêu bên là vậy đại sầm khăn mũi đại thưa ao chỉ vật nè nâng sọc mình sọc say cái đằng này cứ คุณภาพในตำแหน่งตำแหน่ง quality of relationship บ่อุติฮอดถ้าตึกเตะกระดาษละโหดมัวเมาละโหดปะปนเจละโหดเรื่องราวละโหดจังวิเธอไอ้กรอมครีไอ้เก๋กรอมครีไอ้เก๋กรอมครีพลายจัดอะไรจะจังสมประโมลรำโซทอเนี่ยโมตสามน้องเตียนจังเลือกได้ประนอมต่างอันนี้นะสมจัดมูลลำไปประจบกรรมบ่ยืนเนโมตัสสะภิกขะเวตาอระหะตาสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภิกขะเวตาอระหะตาสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภิกขะเวตาอระหะตาสัมมาสัมพุทธัสสะสมไปคุมปรัตนาไตรสาจิตไม่สมแวะที่ปีแวะไปจับให้ใครเหมือนแวะเนี่ยจังน้องจัดบาเยื้องน้องเวียนเมียนเมรุเชิญจังปุ๊บปุ๊บแผลปีวิธีซะแหลกเมรุน้องจัดนั่งมุ้ยเช็คกึ่งเนี่ยนั่งต้นละหึงหล่อการล้างจับตุกทำวิจิพอลบนหึงมันหล่อการล้างทำนายชีวิตน้องเวียนเมียนหึงมันหล่อจังไงจับตุกจีเมรีนนะคือสดายเอายืนเตียงอัดดังตื้อจังอู้วันนั้นนั่นให้ไม่กูอัดเช็คกึศไอ้ซะจังบ่ยืนอัดเช็คกึศหมู่หมาก็ไม่บันจังแต่กลายก็หายไปนะดำหมู่หมาเลยยืนนั่นแต่ไปยัวจังปัญจำปียืนจัดแต่แจ่มไปยัวก็ขอเปรียมันได้จังเบื่ออายุนี่ซ้อมเนี่ยสิการะกึศเข้าอาเกล้อซะจะนายนี่เกอไอ้อัดดังคลุนพงเกทักยืนทักเกดื้อยืนหลอดจูบเนี่ยจังไงหลอดจูบไปไอ้นั่งนั่งไอ้สาวนั่งไงทายดื้อเกะอ่านนั่งกึศเข่ากึศเข่าตะเวนตันเดียร์คนไหนจังวิธีเล็กกึศไอ้เธอโยนิสาวเนี่ยสิการะทุกตุกต้องจัดเตรียมตุ่มน้องบนใหญ่พิสังเลีย positive reflection ผมเอาเช็ดตลอดตึ้งดังตะเข่านั่งกายเดให้พี่เชิญพี่บักกระหรอบ้านเนี่ยดนตรีพี่เชิญวินนักน้องนาเกะวินนักน้องนาเกะยืงเนี่ยโปรเจคเตอร์กิทักเกียขอจังเตอร์อากีอาจจะขอเมนได้ปัญหาเพื่อยืงนั่งมัวมาอยู่ในเพดยืงคังเกเตอร์จังไปยืงเมียนมัวมาบาดจัดสเตรย์เอเชิญเธอหอจูบเนี่ยน่าได้จีมนุ่งหล่อเนี่ยน่าได้จีเนี่ยจุยนายนอมยืงเคยมนุ่งหล่อเคยท้อเคยแบบปุ๊ดได้ยืงไหมเจ๋อฟังตัวจีมีนหืองไอ้ก็บังนั่นแต่เก๋บังปุตรู้ไม่ได้ทุนแต่ตุกันมันบังคือธรรมดาคือจังมองปฏิบัติบังจังเคยมนุษย์หล่อเคยครูเคยเนี่ยนายนอนเต้ยืนสบายจัดก่อนเคยก็สบายจัดได้ให้สังรวมก้มเอาเจตตาดังหืองเกย์เฉินเป้สังรวมอันตรีแมนสัตอันตรีนะสังรวมมันตรีสังรวมไม่เก
nếp nè thì chia cho mọc em mẹ thăm nói tạm đàn phù hợp miễn bắt nó không tạm kia à nâng với song xa thì màn hơi vậy anh chẳng chạy tự tạm đàn hướng kia phát đây đi phát đây nè nụ ấy chú bố cho bó chô nó ngay kìa chú bố cho bó phù hợp bao giờ đem phát đây chia cho mòn đá nâng xung rù mẹ hơi anh ấy ấy phở mà là mô bán ai cũng chạy ta tạm đàn à kia phô ấy nè vì cao stress hả nâng bơ phở phẻ là bó bơ bơ bút lúc phẻ tháp phở mà ai để rút bán sru là chẳng hắn á bằng cầm áo của anh là bằng bà cháu bằng uốt kê vì thua ai cao chất mình sru là vinh vì mình nâng nha ca pi mũi xong phải rẽ này giống materialism nó ngu bằng đó là bê sọc nẹ miên cái thàn miên à là bó nâng hay bằng là việc khoai nơi ta ở đây nơi ta ọt sập chẳng chạy kia chạp bật đá âm bật thôi là bọt nên như các đồ mà quýnh bì materialism từ minimalism à bạc bà rà mà này dùng mình mà đò ngài lên trong bàn trởn bê chạy trong bàn thương mách mà không ai xung phim xung phùng bê chẳng á chẳng bực phía xa ông lê cái hãng minimalism với mình materialism là minimalism chẳng phờ mà rô xua là còn xung phim xung phùng bê hãy ắt thôn ơi, rương nông gì vẫn nông chết là bàn ấy lõ thế, thô rõm tới nhu mới, cao mà hỏi miền rút thì hãy mày với miền rút bây giờ miền ấy nâng ngay, thương mạch chê, sọc khlạc, tốt khlạc tao muốn tiết này cồm tên tài bê thì chạy bia xùm đây chứ chạp tốt lùm bạ thô lọp bông ôn nạc lăm, miền của xa hỏi chào bê kên vay bê kên nôm côn của mông côn của lo mọc tấm kê vay ấy kìa vay không mua lưu xùm lên mà chở trăng mày nè là nghe phép côn của lo côn của mông thang trom tư cả hai trom tư trom tư nhu mới cầm dữ đi hai nâng vía chè mánh anh ấy ao chè ọt thôn bờ tha ọt thôn bàn té lúc ao vía tranh bi cái lại nam mà nữ nâng giấy đam ấy ôi một cây một khối cài vía cài cam anh chẳng tới tranh bi cái lại nâng nơi cái lại nâng vía ọt sọc ấy kì ọt sọc chè té tranh khác tới cái lại nâng tóc soi cho ngõ phải mấy cùng phẩm đại tranh mau cái lại nâng mà nữ bà khăm kia sang ngọp nó hay cùng tranh tích chân mau nơi cái lại nó một khăm một kia đấy hay mùi tiết nó lúc ai bình tu băng nó mẹ bình tu băng liền mua đấy nè bình tu băng trong đây nít cứ ca lẹ nơi ca mà vi tật cả chuột chủng bẹ kết tập pi bầm mồ trong bàn tại khu này với hai nâng phía bàn cầm hàng cùng cuộn thả lẹ nâng tơ ơi ở kia ruột lạp phong cầm ruột tè khuôn ai có cục khăn với chú bên nẹ nóng thành chân tầng bị đá màu dây chở anh ta bay ra nhau thì hỏi mình bật can này ăn bật can mà đứa nâng nghề bắt là bật chui tha nó là tha chẳng chấm ra ơn sẽ tẹt mà lược bị hướng smart day tí chẳng dư ngò ngay nâng miền bánh hạ trả mình tên hướng thư ca nghi ăn miền smart day nâng khuôn ta ưu dù sơ sơ chú cắt quay phânê lực phèng thọt chùa bế hãy bởi chấm đá chô nông tiết tớ rồi sơ ấy nha phânê chân mong hãy bởi chấm ấy sao một tổ sao lán vò nâng chân hiến chìm ra ơn smart ở đây xăm bởi chê nhẹ miền bởi nhà làm sơ ca tốt kê chẳng phê khắc sad đấy it's okay to be sad hãy cô bà lên với cháu là đồ và rõm với nhờ miền bà nhà cắt mà thôi bà nè lấy mà riêng thua sử mạc thị tích môn nâng bà chọc nó tặng áo khả nế bà môn nâng châu sử mạc thị take away do tơ sử mẹp đàn vọt nông chỉ vật mũi hiện miền sử mạc đây nâng luôn đầy đa chồng quý nhảy sử đây nâng ôi bà lưng nâng luôn á sử mạc đây nâng luôn cũng ôi đá phèng sơ khô sử mạc đây lịch phèn tầm mấy nhân ngộ miền này ta nặng sau sao mà đây thì pi cũng sẽ phở ảnh đi chờ pi chưa tham ăn đây miền có cũng ao bay buồn vua sập pin sập buồn uất kia nó rồi giờ cầm hôm nay đây rồi
take a break សម្រាកខ្លះខួរក្បាលគេងអ្នកណាដាក់ភ្លឹងដាក់ភ្លឹងអត់បាក់គេងអ្នកណារៀងពិបាកអន្តេអន្តាយមុនគេងអូដូចច្រើនជាងនឹងសម្រាកឲ្យស្រួលបួលហើយហាត់ប្រាណណាសាហាត់ប្រាណជាប្រចាំខ្លះណាប់ពីរបីដងមួយអាទិត្យអីណាអត់ខ្វល់អត់ខ្វល់អូនរៀងច្រើនតែនេះអត់ខ្វល់អាយុម្បែងទេស្មើបាទស្មើដុតដែរអឺស្ដាប់ធម៌ហើយនឹងរៀនធ្វើសមាធិអញ្ចឹងឯងនឹងរៀនធ្វើសមាធិទាំងអស់គ្នាណាមកទៅកន្លែងកដាលវិញចុះเป็นโลเวเป็นโลนะ
ngọc tại hết vậy. Vì miền rốt trên từ cài vậy. Rốt từ khát đây à. Nói với chọc thân mà biết. Đưa thả thì chất lên thật hai ba sáu quần ba. Mà nét cái đuôi đầy tài mà chân chia trong trao mà đòi small học thì chết sợ bài chẳng hình đẹp để bà mà chôn vô cùng lòng để ban mà cho luôn từ cái đặt cả hàng lớn sự kia hay sống đặt tại một vườn tàu đại tiên một lớp mà được mà cả kẻ lý khá tất cả than miền đồng lọc chai chìa kẻ lý khá tất cả rộng bàn rịp chóng cầm vị thi ní lạng bờ miền cách thử rẽ ấy thở ca thma mò chô rùm thma sở bài chất nâng mò chô rùm tu chìa lù vua cách mạch máu có liệt nâng mò chô rùm sở bài chất để bàn mò về khách chô khang phụ minh rất là ba có thật lọ bàn cho rùm hay nâng sẽ là bình đất sư phía vô thía sao lòng xong tốt bình đất sư phía nâng cô ba chết hay nâng tới cơ xuông ọp rùm bì ngày môn có chỉ cả cho rùm chùm này bảo bụt sát sàn khăn nông ca chùi áp bì vọt sắp tế hương chẳng chùn bố tặng ọc nê ai bàn sẽ gây sắp sẽ gây chùm ra ơn sọc cái sự bài chất hay vật thân ai dạng ná xùm án sự bài đôi sự gây vật thân ai ăn mô tình đi lúc chân